De Georges Kraak vu Wine Tours hat eis virdu schonn Appetit gemaach op d'Distillerie Müller-Lemmer, datt en och do heiansdo laanscht fiert an datt dann de ganze Programm Uebst a Geméis duerchgeholl gëtt. An dann zum Schluss eng Iwwerraschung, an dat ass dann eng Drëppchen. A mer sinn elo 8 Minutten op zwou an der Zäit vum Digestif, soudass d'Lisa Jacqué eis deen elo kéint zerwéieren. Lisa, gees du un déi schaarf Saachen? Jo Camille, ech stinn hei nieft dem Jean-Claude Müller, natierlech vu Müller-Lemmer. Wann ech dat Wuert Müller-Lemmer héieren, denken ech direkt un Uebst a Geméis. Firwat kënnt dat? Jo, dat froen ech mech och. Nee, dat ass jo awer wuel normal. An ech mengen, du waars jo och eng Kéier bei eis, du konns jo eng Kéier dat e bëssen an Augenschein huelen. Du waars eng Kéier, hues gehollef mat de Kanner Äerdbiere plécken, du waars eng Kéier mat an d'Zalot. Jo, an effektiv, ech mengen, et ass esou, dass mir sti fir Uebst a Geméis. Mir maache ganz vill Zaloten, mir maache ganz vill Kabes, déi mer un de grousse Supermarché Cactus dann, dee jo och Partner hei ass, weiderverkafen. Mir maachen awer och Uebst, maache mer Äerdbier, mer maachen Kiischten, also bal de ganze Programm maache mer. Super, dat ass natierlech mega. Hei gesi mer och puer Zalote leien, mir gesinn och nach esou Sous-vide Saache leien. Déi Saachen hunn ech lo perséinlech mol nach ni begéint. Jo, dat stëmmt. Mir hunn hei Zalote leien, déi hu e bësse glidd elo ënnert der Sonn. Ech hunn déi awer exemplaresch matbruet, fir de Leit kënnen ze weisen, wat mer alles maachen. Hei vir, hei vir si puer Kolrawen. An dann hu mer effektiv zënter dësem Joer ugefaangen, zesumme mat ProActif, dass mir och veraarbecht Wuer maachen. Well haaptsächlech an de Maison Relaisen oder esou ass et schwiereg, deng Produkter kënnen eranzebréngen, wann s de net hallef veraarbecht hues als Convenience, wéi Grompere geschielt oder Ënnen geschielt a geschnidden. Dofir bidde mir un, geschielte Gromperen oder Fritten zum Beispill kënne mer och maachen, alles am Frëschen, déi dann sous vide gezu sinn an déi dann do kënnen direkt verschafft ginn, ouni dass si weider Schrëtt musse maachen. Dat ass fir si eng Aarbechtserliichterung an doduercher fir eis och méi einfach, fir do kënnen unzekommen. Bon, wéi gesot, do gesäit ee lo geschielte Gromperen, mir hunn do Onion Wings, einfach normal geschielten Ënnen oder Oignon cube, déi si direkt kënnen esou gebrauchen. Wow, dat kléngt natierlech gutt. Maison Relais, dat heescht, et ginn ëmmer méi Maison Relaisen, déi wierklech da bei dir d'Uebst, oder besser gesot d'Geméis esou bestellen, fir weider ze verschaffen? Jo, mir hunn, wéi gesot, duerch d'Veraarbechtung nach méi Maison Relaisen bäikritt. Fir d'Maison Relaisen ass et jo och zum Deel eng gewëssen, an hirem Cahier de charges steet jo och dran, dass si solle regional an oder bio Produkter huelen. An et sinn ëmmer méi Maison Relaisen, déi op dee Wee ginn. Awer, wéi gesot, da muss ee sech och verschiddene Konditioune kënnen stellen, dass et zum Deel veraarbecht Wuer ass, déi fir si méi einfach ze handelen ass. An d'Demande duerno, déi geet effektiv an d'Lut. Fantastesch! Also dat ass Uebst a Geméis, mee bon, fir mech war dat elo ganz kloer, dass dat hei eist Haaptthema wier. Mee ech kucken awer elo hei nieft eis an et steet einfach nëmmen nach alles voller Fläschen nieft eis. Vläit kann d'Kameramann och e bësselche méi no kommen. Kucke mer eis déi dote mol un. Also hei gëtt et och eng ganz Bandbreet u Produkter, déi näischt méi sou direkt mat Uebst a Geméis ze dinn hunn. Nein, dat ass net ganz richteg, well Ech mengen, et si jo vill Leit, déi mech och alt emol an engem Video gesinn hunn iwwert den Anti-Gaspi vum Ministère, wou ech dann och soen, mir sinn am Fong Anti-Gaspi. An d'Brennerei ass am Fong den Anti-Gaspi par excellence. Firwat? Mä alleguerten dat Uebst, wat am Fong net kann an de Frëschmaart goen, kënne mir esou verschaffen a mir kënnen et an der Brennerei am Fong nach eng Kéier revaloriséieren. An d'Brennen ass jo am Fong d'Konscht, fir d'Uebst haltbar ze maachen. Dat heescht, et kann duerno net méi verdierwen. An domadder hu mir och quasi null Gaspillage beim Uebst. Beim Geméis ass dat e bëssen aneschters, mee och do schaffe mer drun. An och duerfir ass déi Idee vun der Veraarbechtung komm, fir och do esou vill wéi méiglech och den zweeten an drëtte Choix kënnen ze verschaffen, ouni dass mer eppes gaspilléieren. Mee awer zréck zur Brennerei. Effektiv, do hu mer ganz vill, eng ganz Panoplie un Produkter. Mer hunn do Eis Produits pharen, dat ass natierlech eng Mirabellendrëpp, e richtege Klassiker fir Lëtzebuerg, awer och méi nei Saachen, sief dat en Gin, eisen Twin Gin, an dann dëst Joer ass och erauskomm e Rum, Callejon del Cruz. Dat ass vläicht elo e bësse spuenesch anmutenden Numm, huet awer och e Bezuch zu eis, well Callejon, dat ass eng kleng Gaass, del Cruz vum Kräiz, a wou mir wunnen, dat nennt sech op Lëtzebuergesch op der Kräizgaass. An duerfir huet en deen Numm einfach kritt. Wow, also do kënnt awer elo d'Kreativitéit eraus. Immens, dat doten héieren ech wierklech gär. Ech fannen och immens flott fir ze probéieren manner Uebst ze verschwenden, déi Saachen déi een net direkt ka verkafen, sou ze notzen. Lo, mir sinn elo hei drëtte Juli, wat ass da elo hei matzt an der Saison? Matzen an der Saison momentan sinn eis Kiischten, an ech mengen, wa mer nach bësse weider giffe schwenken, da kënne mer och bei eis Kiischte kommen. Mir hunn der och hei fir ze schmaachen. Ooh, Kiischte fir ze schmaachen. Ech sinn ëmmer derbäi bei allem wat schmaachen ass. Ah, déi sinn zwar wierklech super schéin däischterrout, ech hoffen dir gesitt dat och. Bon, zielt eis mol eppes zu äre Kiischten. Ma also hei si schéin schwaarz Kiischten, déi sinn effektiv elo zënter 14 Deeg si mer do an der Recolte dran an och déi ginn zu engem ganz groussen Deel un de Cactus. Jo, déi hunn ëmmer e Kär dran, dat ass ëmmer e bëssen d'Problematik un de Kiischten an déi muss een dann natierlech lass ginn. Awer mir hunn do verschidden Zorten, soudass mer kënnen e ganze Mount Recoltéieren. Mir hunn och eng Anlag, déi ass och iwwerdaacht, well d'Kiischte ganz oft de Problem hunn, wann déi elo Ree kréien an der, wa se bal zeideg sinn, fänken se un opzeplatzen an da faulen se. An dat geschitt bei eis net. A mir hunn och déi ganz Anlag agenetzt, dass weder Kirschfruchtfliege nach Kirschessigfliege erakënnt. An och doduercher kënne mer eng enorm Reduktioun un Pflanzeschutzmëttel maachen a mir brauchen dann keng Insektizide virun der Recolte anzesetzen. An dat hëlleft dann natierlech, dass keng Réckstänn och souguer wa se ënnert dem Seuil wieren, deen erlaabt ass, guer keng Réckstänn dra sinn. Ok, dat do kléngt gutt. Se schmaachen och, wëll ech just soen, deementspriechend. Also ech menge mir loossen eis elo hei nach e bësse gutt goen, oder? Ech giff mengen, well am Fong misste mer elo dat heiten ofschléissen mat engem gudden Twin Gin Tonic, fir dass mer do den Interview elo hei richteg kënnen ofronnen. En Twin Gin Tonic, hei steet d'Fläsch. Ech hunn nach ëmmer mäi Kiischtekär bei mer. Villmools Merci. Mir prosten. Prost. Prost. Ech loosse mir dee gutt schmaachen an ech ginn zréck an de Studio. Ech hoffen, ech maachen iech d'Zong net ze laang doiwwer. Jo, zwar. Also mir sinn erëm eng Kéier gestrooft hei an bleiwen um Dréchene sëtzen. Ech géif soen, gehei däi Kiischtekär einfach an d'Wiss, dann hu mer d'nächst Joer do e Kiischtebam stoen. An hannerun iech, do sëtzt iwwregens de Führerschäi Josy, esou hunn se deen ëmmer am Lëtzebuerger Wort genannt, de Josy Lorent. Dee kann esou vill drénken, wéi e wëllt, dee fëllt souwisou mam Ëffentlechen Transport oder mam Taxi heem, do brauche mer eis keng Suergen ze maachen. Dem Josy e schéine Bonjour.